Sarong most wanted person sa Bicol ang naaresto kan otoridad sa pigkondusir na operation sa Taguig City kanakaaging Domingo. Binisto ang suspect na si alias Rolly, 33 anyos, residente kan Barangay Macabugos, Libon, Albay. Pigkukonsidera si alias Rolly na rank 3 most wanted person sa rehiyon huli sa kasong kidnapping asin serious illegal detention asin pigtutok-duma na miyembro kan Concepcion Criminal Group. Base sa impormasyon, na-corner ang suspect sa barangay Ususan kan parehong syudad kung saan ini nagtago nga ni dulagan ang sa iyang mga kaso. So malaking bagay po ito, and beside, kaunti na po yung natitirang member ni Concepcion Group. Ito pong nagano na talagang pakunti-kunti, madidismantle na po itong grupong ito. Naging matrayumpo ang search warrant operation huli kan pinagsarorong pwersa kan Philippine Intelligence Unit Albay, Libon MPS asin Taguig Municipal Police Station. Sa presente, nasa kustodiya na kan Libon MPS ang suspect. Yun lang po ang panawagan namin uli. Tayo po yung magtulungan. Tahimik na po ang Libon. Marami pong nagpapasalamat at kahit paano po ay naging matahimik, bumalik yung dating normal. At sana po wag na natin payagan pang magkaroon uli na ganitong pamamaraan ng pagiging bandido. Asigurasyon kan PNP, daisin da mauntok sa paghanap kan iba pang nagtatago sa lay, ngani matauan ni Justisya ang sa indang mga nabiktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Lea Mular.